Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 16 tarík Marc 2025, roibaror hóbor, ARC News hóboror surki. Bangladecór advisor-e hoiyé dé hotát Rohingyar mubarakbad. Bangladecór toitta Prime Minister-or sófor Cainat, Rohingyar babote goríbo mocwara. Mondu cóorot Maimbungor cíkar Rohingyar perecani. Daw Aung San Suu Kyi-r fua loiyóre NUG-r ambassador loi mocwara US-ot. Hóboror tofsil. 14 tarík Marc 2025-or hálotor máze Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee camp-or máze Bangladecór toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunus camp-ot sófor ói aiccé dé íbar máze camp-or Rohingya ókkolore hoiyé dé hotár máze Rohingya ókkole becá-becí mubarakbad diyé dé yíanore camp-ottún elan goríyore aiccé. Doctor Muhammad Yunus sáfor torfóttun Rohingyar uzu báfa sinta goríyore Rohingyalla sóiyi torfór ham gorí zaibou hoiyé dé yíanolla yó becá-becí cúkuriya Rohingyar torfóttun goríyore aiccé. UN-or chief Antonio Guterres ó camp-ot sófor óiyore bácon diyé dé thaimor máze dec duniyar muúntun elan goijjé dé Rohingyar racán homaibólla kucíc gorédde yían Rohingyalla becá muckilot foóñsibou, zoldittú zoldi Rohingyar racán barái donnán becá-becí zoruri hoiyóre UN chief-or torfóttun dec duniyar dec ókkolor hañsé elan goríyore aiccé. Bangladecór Cox's Bazaror máze añí nize baze visit goijjí, visit gorí baade Rohingyar hál haliyotoré saiyí, ehónor thaimor máze Rohingyar hál haliyot zeddúr asé eddúr tákite Rohingyar racán bará foribóu. Ar zodi Rohingyar racán nobaredde óile, 6 dholar dedde óile, camp-or máze ocánti ókkol becá ói aibóu dé yían dahá zar hoiyóre UN chief Antonio Guterres-or torfóttun ó dec duniyar hañsé elan goríyore aiccé. Rohingyar fúañti hár thaimor máze UN táki zaibou dé yíanore yó Antonio Guterres-or torfóttun Rohingyar hañsé wada diyóre aiccé dé yíanoddó racán homaiyé dé yíanolla bóli Rohingyare forái félaiyé dé noó, Rohingyar fúañti hár thaimor máze UN tákibou, dec duniyar muúntun racánor babote eddó, Rohingyar wafesir babote eddó, Bormát soledde zulumor babote Rohingyar fúañti tíyaiyóre UN-or torfóttun hár thaimor máze dec duniyare buzái zaibou dé yíanore yó Antonio Guterres-or torfóttun elan goríyore aiccé. Cox's Bazar elakar máze lamba thaim foijjonto refugee zibon gorédde Rohingyar student ókkol loiyóre yó dolo óiye dé yíanore yó Antonio Guterres-or torfóttun dec duniyar hañsé elan goríyore aiccé. Antonio Guterres Bangladecór máze 4 dinolla sófor óiye dé yíanore yó elan goríyore aiccé. Lastik Ramadan Mubarek hoiyóre céc goijjé. Yían óiye dé Bangladec report. 26 tarík Marc 2025-or hálotor máze Bangladecór toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunus Caina máze sófor óibou dé yíanore Bangladecór torfóttun elan goríyore aiccé. 26 tarík lóti 29 tarík foijjonto 4 dinolla Cina máze sófor ói zaibou dé íbar máze Cinar President Jinping loiyóre yó boiçókot mocwara gorí zaibou dé íbar máze decór hál haliyotor babote eddó cócodírir babote mocwara gorí baade 2017 máze Bangladecór zobinor uore sára loiyé dé Rohingya Musolmanor wafesir mamlar babote yó Bangladecór torfóttun mocwara gorí zaibou dé yíanore Bangladecór hotá hoiya zimmadaror torfóttun elan goríyore aiccé. Bangladecót asé dé Rohingyalla bóli hár thaimor máze Bangladece báfa sinta gorí za dé yíanore yó Bangladecór torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó hár thaimor máze Rohingyaye sóiyi bisar fa dé torika loiyóre Bangladecór torfóttun ham gorí zaibou dé yíanore yó Bangladecór Chief Advisor Doctor Yunus sáfor torfóttun ó elan goríyore aiccé. Yían óiye dé Bangladec report. Arkanor Mondu cóoror mazé din din main bongor cíkar óiyoré Rohingyar théng ókkol síri zargói dé yiánoré Arkanottún becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Arkanor Mondur Latafarar zenán cueza asé yiánor mazé uggúa Rohingya mas tuaibólla buli giyé dé thaimor mazé 14 tarík Marec 2025-or duñjja 12 bazi giyói dé thaimor mazé main bongor cíkar óiyoré théng ekkán síri giyói dé yiánoré perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Arkan raijjor mazé Mog bagir torfóttuno gañçi laikké dé main bongor dó, military torfóttuno gañçi laikké dé main bong ókkolor mazé din din Rohingya ókkol cíkar óiyoré Rohingyar théng óigera síri zargói dé yiánoré Arkanottún becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Mondu riport. Amerikar zobinor New York cóoror mazé asé dé NUG-r UN-or ambassador loiyoré Daw Aung San Suu Kyi-r fua zenuwa Kim RS asé Ko Thin Lin loiyoré boiçókot mocra gorí aiccé dé yiánoré 14 tarík Marec 2025-or hálotor mazé elan goríyoré aiccé. Daw Aung San Suu Kyi-r fuar torfóttun elan goijjé dé añár maar boc aijja 80 bosór óiye, din din añár maar boc baredde, aijjó foijjonto military torfóttun eri noder, din din añár maar hóbor ó cántir torof loi fa nozar hoiyóre yó Daw Aung San Suu Kyi-r fuar torfóttun perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Daw Aung San Suu Kyi-re zoldittú zoldi eri de félaibolla buliyóre military ókkolor hañsé din din Daw Aung San Suu Kyi-r fuaye elan gorí zaileyó nodedde yiánolla buliyóre dec duniyar hañsé Daw Aung San Suu Kyi-r fuaye bisar diyóre aiyér dé yó asé. Bormar dec íttar uore yó din din military torfóttun becá-becí ocánti ókkol diyóre aiyér dé yiánoré yó New York cóoror mazé asé dé NUG-r ambassador Kyaw Moe Tun torfóttun elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé US riport. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.